Geutanyoe ureuëng mukmin nyan peureuséh geupeugah lagée aneuëk miet bak lahé dalam donya. Meunyoe geutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub, neupeugah lé gurée geutanyoe bandingan ureuëng nyang tinggai dalam donya nyang beriman, geupeusaban lagée aneuëk miet nyang ban lahé keunoe donya, geukheun. Wa ruwiya fil asar, na neuriwayat daripada haba para sahabat-sahabat awai, bahwa seusungguh contoh ureuëng mukmin dalam donya lagée contoh aneuëk miet dalam pruet mai. Apabila keuluar aneuëk miet daripada pruet mai, bah ka iklik lé aneuëk nyan ceukang lidah-lidah. Hatta idza ra'adhu, apabila sehingga aneuëk nyoe barô jiteungab watée ka deuh eu cahaya, barô jih hana reuncana lé keumbali dalam rahim ibunda jih. Meunan cit, wa kadzalika, dan seperti demikian ureuëng mukmin. Watée phon igobnyan geutamong lam kubu teukeujot geuh, geuklik ubé raya. Geutanyoe, ya, geutanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe nyang tapeugah droe teuma iman. Nyoe geutanyoe trok lam kubu tamong teungoh. Malah ureuëng nyang na i luwa nyoe hana jideungoe na. Na ureuëng tanyong keuba. Pakon ilée aneuëk miet watée lahé lam donya iklik mandum. Rata-rata aneuëk miet nyang lahé dalam donya klik. Inong agam lagée nyan. Imeuraya-raya klik. Geutanyoe nyang kareb rayeuk takhém até tangieng jih klik. Meunyoe na aneuëk miet lahé lam donya han item klik, nyan susah ureuëng mantong gampông. I bidan han ituho peuplueng pih trok bak tingkat icok aneuëk lam ié ceureuloh. Itijik-tijik aneuëk miet iteupot-teupot, alah hana keunong bintéh. Iya daya sampai iklik, ilanya beu iklik. Berarti nyan na saraf nyang terkunci. Di aneuëk miet, óh watée lahé lam donya nyoe iklik, na ureuëng tanyong, pakon iklik? Geujaweueb, aneuëk miet lahé lam donya iklik kareuna yö geuseupôt. Bak geutanyoe donya nyoe peungeuh, tapi watée ban lahé tanyoe jameun seupôt. Dan nyan na dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Manusia nyang lahé dalam donya, Lôn nyang peuteubiet mandum, geupeugah lé Allah. Wallah, demi Allah, Lôn kheueh nyang peulahé manusia dalam dunia. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Lôn peuet gata daripada rahim mak gata. Bék tapike lé geutanyoe kan? Nyan mandum ata geuuseuha lé ureuëng syik teukeut. Ata geubri lé Allah. Meulalui soe geubri? Meulalui mak teuh. Nyang keujeuet tanyoe aneuëk kan, hanjeuet barangkaho ngon ureuëng syik teuh. Na naseuhat, naseuhat nyang neupeugah lé para aulia-aulia Allah. Bahkan naseuhat nyan lawét nyoe ka tadeungoe-deungoe kareuna ka na media-media, padahai ka awai ka lheueh meutuléh lam kitab. Cuman uroe nyoe kareuna ka na media, ka na Facebook, Instagram, WA, macam-macam. Nyan untuk kemudahan bagi ureuëng nyang tem peumudah bak keubaikan. Lé ureuëng nyang peumudah droe bak keujahatan pih meutamah cit. Nan teupeue naseuhat meunoe geupeugah. Sesungguhnya malaikat dan aulia, nyang doa malaikat dan doa aulia hana geutulak lé Allah Taala, kapan saja geumeudoa pasti geuteurimong. Tanyoe aneuëk, tanyoe mandum na ma teuh, mandum na ayah teuh. Peue keu mak nyan ka tuha ataupun mantong muda. Nyang geuyue peususah droe geutanyoe, meunyoe mak teuh ka hana lé, ayah teuh ka hana lé. Nyan meunyoe ka hana lé mak, hana lé yah, berarti tanyoe ka gadôh malaikat pribadi. Itanyoe ka gadôh aulia pribadi teuh. Itanyoe na aulia droe teuh nyang geubri lé Allah. Nyang namanya aulia, doa gobnyan hana pernah geutulak lé Allah. Soe aulia tanyoe? Mak ngon yah. Gobnyan ma, gobnyan yah, adak beurangkaban keuadaan ma, keuadaan yah. teutap aulia bagi aneuk. Nyang kaya gata adoe-adoe lôn, nyang mantong muda-muda, nyang i gata mantong remaja-remaja, dan i tanyoe nyang mak teuka tuha-tuha, bék tapuwoe até ureuëng nyan mandua. Pakon? Jameun watée mantong na Rasulullah, na ureuëng geulakée nyang muprang. Geutanyong lé Rasulullah, "Meunyoe droeneuh jak muprang, lôn peuidhin, teuma na peue lôn tanyong bak droeneuh?" "Peue teuma na, ya Rasulullah?" "Adakah lé gata mantong na ma gata? Mantong na ayah gata?" "Mantong, ya Rasulullah, mandua ureuëng chik lôn ka tuha." Peue neukheun lé Nabi? "Gata hana payah muprang. Woe u rumoh jak peutimang ma, jak peutimang yah. Insya Allah, pahala gata leubeh raya daripada ureuëng jak muprang." Nyoe ureuëng nyang ka geujak muprang-muprang nyoe, nyoe ureuëng nyoe hana lé ma geuh. Hana lé ayah geuh. Teukeudi na mak na ayah, mak ngon ayah mantong muda. Nyan fadilah ureuëng chik. Jameun-jameun na ureuëng yue jak meudoá bak aulia Allah. Bak masa Abu Yazid Al-Bustami, na trok sidroe aneuk muda jak peugah, "Teungku, lôn susah that meunyoe basa tanyoe. Man, na meudoá that keu lôn beubagaih glah bak masalah nyoe." "Peue teuma masalah droeneuh?" "Rayeuk that masalah lôn, Teungku, hana mungken lôn ceuritakan. Panyang that. Na meudoá that beubagaih glah." "Man keupeue neuyue meudoá bak lôn?" "Yakin lôn meunyoe droeneuh meudoá geuteurimong lé Allah. Kareuna droeneuh ureuëng nyang saleh, kareuna droeneuh ureuëng nyang ibadat, kareuna droeneuh ureuëng nyang neupeumulia agama Allah Taala. Man pakon hana meudoá keu droeneuh?" "Hana lôn tuoh meudoá lé, neumeudoá dia." Na geumeudoá, geujaweueb, "Sigohlom lôn meudoá bak droeneuh, lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe ka neujak bak lôn, neuyue meudoá bak lôn keu droeneuh. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh. I droeneuh na mak na mantong?" "Mantong." "Mantong ayah na?" "Hana lé." Hai aneuk muda meutuwah, beukateupeue lé droe keuh, doá lôn gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala keu kah. Pakon? Na ureuëng laén nyang geuteurimong lé Allah Taala beurangkajan geumeudoá keu kah. Soe ureuëng nyan? Ada pangkat wali yang lebih mulia daripada wali untuk sidroe aneuk sulbi, itulah ibunda dan ayahandamu. Meukiban cara lôn geuh, woe u rumoh kah neuh, nyoe pat barang na kamé keu lôn ka kuteurimong. Nyoe barang nyoe ka kubi lom keu droe keuh. Cok ata nyang kamé bak lôn, jak puwoe u rumoh mak, klik bak mak, wa bak teuôt, com bak talak, com bak jaroe, peugah bak mak keuadaan droe keuh. Lam minét nyan geutem meudoá, lam detik nyan geupeuglah masalah droe keuh lé Allah. Man teungku, sampah na meudoá droe, hampah. Nyang paih doá keu kah kon lôn. Lôn watée meukarat ku hana kumeudoá keu droe ku. Bak kubu mak ku kujak. Lôn jak bak kubu mak lôn, lôn jak bak kubu ayah lôn, lôn meudoá inan. Lôn meudoá bak Allah, beugeupeuseunang ma ngon yah lôn lam kubu, dudoe barô lôn meudoá bak Allah Taala, geulantoe geumeulakée lé mak lôn. Rahmat Allah keu manusia, itulah ibunda. Mak tanyoe nyan aulia tanyoe. Na doá nyang bagaih that geuteurimong lé Allah. Adak imak tanyoe jareueng geumeuratéb. Adak imak geutanyoe nyan gobnyan jareueng geuibadat. Hana le that ibadat. Le tanyoe ibadat ngon gobnyan ibadat. Tapi doá ma keu aneuk sabe-sabe geuteurimong lé Allah. إن الله وملائكته يصلون